Russell, Eitel. Alpha Russell 1000. Your prime is off. Engine instruments checked. After warning light is off. Starting engine check is complete. Before taxiing checklist, avionics master switch on, já, ok. Og stilla alla tíðinni. Já. Eitt sjö. 180.0. Ha? Hanna. Light instruments. Light instruments, mash up. East, 60, það er 70. Gates. Checked. Voltmeter. Check green. Warning lights. And canopy, push to test. EPU. EPU. No. Off. Dual prime. Dual prime is off. Dual pump. Dual pump is on. Parking brake. Parking brake release. We're going to meet us over. Taxiing checklist complete. Taxiing checklist complete. Grund Gunnar Bjarni. Er það Friðrik Gunnar Bjarni? Já, fyrirgefðu. Friðrik Gunnar Bjarni í flugvörðum og skattar að fá okkar á uppkeyrslusvæði og getum fengið að breyta aðeins flugþolunni hjá okkur. Gunnar Bjarni, Gunnar skilir fjóru látra. Já, það er sem sagt 3,5 tíminn ekki fjórir og golfa skilir fjögur og kalla törn til. Friðrik Gunnar Bjarni. Það því. Taxi checklist, ja. Mix check. Mix check. Ja. Mixture. Mixture aðeins lín. Throttle. Throttle as required. Direction control. Checked. Light instrument in avionics. Altimeter hafa verið strugga og þessi hérna. Góðu lagi, indicator rétt. Jó, svo er það bara... Zero. No. Og bara uppi hérna skoða bæði gíró og hérna viskikoppar. Já. Það er einhver sko 210. Já, þetta er einhver. Já. Tekum ára betur í breytastöð. Já. Take-off checklist. Mix. Stand up bremsum. Belts. Parking brake on. Fastjumir. Canopy. Closed and locked. Turn lock warning light. It's off. Full pressure. Fuel pressure. Það er on. Sjáða. Ha. Já, off. Get off valve. Open. Vandit indicator. Full. Það er ekki alveg rétt samt. Prime. Fuel prime is off. Fuel pump is on. Dim. Dim is neutral. Light controls. Light controls, left. Neutral. Light, neutral. Tóðum aðeins aftur. Neutral. Fram. Neutral. Og left rudder, follow me. Left rudder. Neutral. Right rudder. Neutral. Light controls are free and correct, checked. Oil temperature. Oil temperature yfir 75. Mixture full range. Boxed items. Boxed items. Já, þá sem sagt stend ég á bremsum. Ekki næs. Það er hérna 700. Það varstu með tíman á axtrinum. Já. 8.000, ok. 8.32. Left. Both.
Poly pressure suction. Och draga av ner rightor. Follow. After på 1000. Most items complete. What? Circuit breakers. Check first in. Master first. Wing flaps. Wing flaps, jag tar i flugtagsstöde. Check my side, you take your side. Hi, I'm in main. Okay. Parking brake. Parking brake release. Radio 0. Även radio 1. Hena klart. Okay, departure briefing, thank you. Jo. Det var inte en flugtak operate 3-1, syns mer. Kliver i 500 fett, vinster i B av L4. Ef við missum mótor, þá lendum við beint framöndan, ef brautin er búið, þá lendum við í ægi síðunni. Ef við erum komin yfir 500, þá reynum við að snúa við og lenda á brautinu fyrir aftan okkur. Best glæti þess að veli 73 og 60 með tekoflapsum. Er eitthvað sem við viltu þetta bæta? Við erum núna bara við yfir 500 og allt undir 500 er ægi síðan. Beint brúsi, 2190 og kaka 2425. Ok, þá bara tilbúin að akka. Þú sjá að það getur við hana, það er ekki að gera. Nei, nei, okay. Sjáðu bara það. Reykjavík Törn, þeir eru konar Bjarni Viðskil í fjögur, tilbúin að akka. Þeir eru konar Bjarni Brautastaða 3-1. Brautastaða Braut 3-1, þeir eru konar Bjarni. Ef við fengum Brautastöðu. Clear left and right. Þetta er strópið að við sjá þegar við förum hérna í gegn. Bara svona. Ná að nóga ljúsum. Check, clear left and right. Já, clear right. Það er fundur í þrýstofinnafélaginu, 30. apríl. Já. Left and right. Stópljósið af. Förum með verið þetta, fuel prime is off. Fuel pump is on. Mixture er rich. Ignition er both. Genbat er switched on. Flaps are take off. Miss neutral, take off checklist complete. Varstu með nákvæmt hérna og ná, alveg? Tók ekki Addison, en... Gótt. Ég var stilla það bara í fyrirvestuðu. Nei, við gerum það, það breytir einhver. Klir hann eftir, það getur að koma inn og klir rætt ekki. Jú. Tókstu ekki að þessin eða? Ja. Tókstu engan að þessin? Nei, það var ekki búinn. Stroppljós, lendingarljós, taxiljós af. Transponder, allt. Það þú vilt taka, þá máttu það svo sem. Bara, við gerum það bara þurr konur í loftið. Já. Ertu að fara í austursæði? Já, býtla að fara í austursæði, byrja þar. Hvernig Bjarni leið 4, vinstri beigja 300 gráð 5, braut 3-1, heimil flugtak. Heimil flugtak, braut 3-1, vinstri beigja og leið 4. Friðrik Gunnar Bjarni. Heimil flugtak. Flugtak, já. Það tekka gíróin. Hvernig er gíróin? Það var að 300. Hvernig er þetta? Það var aðeins stillan, fína.
2000, átamælar á grænu. Átamælar á grænu, checked. Rúteklingurinn 841. Ennilega fulla flassa strax myndi ég halda til að gangi upp 500 fett vinstri meja já, 75 bara okkur til upplýsinga í sambandi við outbound leiðir þá er það fyrst gönn og svo í stæði við höfum að klára okkur að tjönd þetta er svona sko 90 gráða beya og svona hérna á tjönd við beygjum að Vífilsstöðum Já Mars fram Ég þarf eiginlega að vera með derhúðuna, ekki sixpussarann, það er eitthvað betra Betra til að Engir staurar í kringum þess að er reiðbraut Er þetta bara svo flugbraut? Ég veit ekki, verðum við ekki bara að fara að skoða hann einhvern tíma?
í mótor hérna við 11. Já. Ég skil þig. Þeir sem að hestanir eru rosa hrifnir þessu. Þeir reyndislega fallegu morgun. Já. Það er það. Það er ekki rauðaljósið á myndaðurinni. Jú. Það er flott. Það kom mjög vel út í gær þess að ég tók upp. Já, já, já. Veistu vel alveg lendingarnar og allt? Já. Lendingarnar vel? Já, já. Það verða betur og betur í að taka þessa myndir, sko. Já. Ert þú með allar upptökurnar hjá þér? Það er náttúrulega bara á YouTube. Já, já. Það er í betri gæðum samt, sko. Það þú kannski er með það hraða tengingu að þú og nær fullum gæðum. Já, ég er næja að vera hátíð heima. Ok. Nei, svo er alls konar upptöku sem er ekki á YouTube. Já. Það er alveg þannig. Ennslu hlug og eitthvað svona. Já, ok. Gunnar Hólmi? Já. Reykjavík Tvör, Friðrik Gunnar Bjarni, þetta Gunnar Hólma. Friðrik Gunnar Bjarni, skipt þessu þær. Skipt yfir á 199, viljum í snertilegt ykkur á sannskiði. Bless, bless, takk fyrir. Bless. Þá gerum þetta svona. 199, ok. Sandskeið Traffík, Friðrik Gunnar Bjarni í 1540 frá hjá Gunnarsóma. Ætlum að yfirfljúga völlin í 1540. Sandskeið Traffík. Ok, þú pump on, next you forward. Það er að láta við veit að þú ert á lending approach checklist. Nei, þetta er gott bara. Þú ert upp að nóg, mikstur. Ístum það, sko. Ég væri að heyra líka 181, þú veist. Já. Það er svona breytir engu, sko, það verið því bara, jú, ég setti það bara. Það er á. Já, maður bara pæli hvernig á að stjórna þessu. Það er svo slið stöðta að bara góða regla á því. Þetta er svo gott að eitt sé smá radiooperator. Já, það er þægilegt að það er mjög þægilegt að sérstaklega það eru svona rosalega mikið flækja sem hér. Já, þegar við búum þetta til, við erum náttúrulega, sko, þetta er svolítið að kanni gert, sko, líka. Það höfum gaman að því. Já, já. Já, já. Og Sandskeið Traffík, Friðrik Gunnar Bjarni, yfir vellinum, í 1640. Sandskeið Traffík. Hvað segir vindurinn? Hvað segir vindpókinn? Það er 1-5. Það er 1-5, er það beint á hana? Nei, það er frá vinstri. Þau kom bara vinstri beigja. Sandskeið Traffík, Friðrik Gunnar Bjarni breygir á crosswind í umferðarhring fyrir 1-5, Sandskeið Traffík. Það getur ekki crosswindur. Þetta er crosswindur.
traffic fyrir konar Bjarni, beygir undan vindi fyrir braut 1-5, sandskei traffic. Allum börjum vitið og sending af brúts. Ja, þetta þarf ekki. Mátt lesa hann að þú vilt sko, það allt til með. Þetta lendingarstað. 78 nótum lendingarlapsar. Ægjum á okkur hérna. Ægjum á 60. Þurfum að beygja inn bara. Sandskei traffík fyrir konar Bjarni, beygir að þverlegg fyrir braut 1-5. Sandskei traffík. Bjarni og lokastefnu 1-5, sandskeið trafík. Það er flott. Það er fínt. Hvernig sérðu með þessa húfu? Bara fínt. Ok. Eitthvað símar? Takk þá. Já, slutt á mér. Er þið ekki bara mjög þægilega hliðhendur? Já, jú, þetta er bara fínt. Allt sko. Sandskei traffík fyrir konar Bjarni, beygir og crossvind fyrir 1-5. Sandskei traffík. Hægri röttir. Já, hægri röttirinn, já. Sérðu? Ég er nú búinn að duðlegur að æfa hann undanfarið. Right runner. Right runner. Við þú ekki búið til lag um það? Jú, hann er alla leiðina bara alveg þangað til að við erum bara komnir undan vindi. Alveg frá flugtæki og alveg undan vindi í öllum beigjónum. Sandskei traffík fyrir konar Bjarni undan vindi fyrir braut 1-5, sandskei traffík.
8, 1500. Aðeins fram á móti röddar móti hérna flapsum undir 78 mót vendingar flapsar þessi eru frá þá Alfa 13 miles west of 30 miles east of Alfa 2400 Bás ekki Alla, típur Hvað er að vera? Bástark of Alfa, var það ekki? Jó Þetta er svo samu í gær, held ég. Bara var. En þetta er þetta stöðan langt í burtu þessi sending. Já, það getur verið. Ef við myndum missa mótor hér, þá myndum við bara skella flöpsónum upp. Það er bara svífinn. Ég er nú ekki einhver ágjör af því að lenda á grasinu, sko. Nei, það er lítið mál. Myndi frekka taka grasið heldur en sko brúnina. Já. Þannig að núna myndi ég að lenda á breytinu bara. Tala við aðflugið á að klifur upp í gaman að fá að klifur upp í 8 og 5 og það hérna bara landslagið alveg yfir hérna alveg bara sjá hvað við sjáum langt það er alveg ægileg skyggnir þá þú sjáum til Akureyrar Já, ok Sandskeið Traffík, Ríkuna Bjarni fer að bylginu og skiptir yfir á 181, næstu sæði Traffík Bara hérna, tilbúið fyrir Það er traffík, Friðrikuna Bjarni að taka af til austurs frá Sandskeiðsflugvelli og erum í 1500 og ætlum að fljúga hérna eitthvað í kringum Hengilinn og austur fyrir fjall 400 fyrir traffík Jájá Traffík kilofaktor Alfa plus above Delta heading to Keflavík at 3800 feet Já, hann er Direct Keflavík Hann er í ykkur skólið núna Selfoss Direct Keflavík Já það Ég veit það ekki Aðflugir tilbúið fyrir þegar þú vilt Já Byrjum bara því að fara í 2 og 5 Þetta
Vestursvæði, trafík 3 Gunnar Alfred í 1500 fetum yfir Tungubökkum, alla Rjóa, Austur, Mosfellsdalinn, álæst í Þingkalla, 3 Gunnar Alfred, Vestursvæði. Já, hérna er 3 Gunnar Bjarni.